Okay, Assalamualaikum and good morning. Can you hear me? Yes. Okay, good. Okay, jadi Assalamualaikum dan selamat pagi semua. Jadi ini untuk tutorials Introduction Mathematics 1 PRM 1016. Jadi kelas ini adalah untuk kumpulan Hayat 1B. Jadi kalau you all ada yang salah kelas, you all boleh masuk ke kelas yang lain lah, ya. Saya ada check ada setakat ni ada 26 student yang dah masuk. Jadi saya expect semua dah masuk lah. Dalam 30 sebenarnya satu kumpulan ni. Okay, yang lain tu maybe dia akan login lepas ni. Okay, untuk kelas hari ini kita just introduction sahaja untuk PRM 1016 Mathematics 1. Just nak kenalkan diri, saya adalah Mr. Ibrahim Buhari dan saya salah seorang daripada lecturer yang akan terlibatlah untuk Matematik 1 sepanjang semester 1 dan semester 2 ini nanti, ya. Dan untuk sesi hari ini adalah sesi first kita untuk sesi tutorials Matematik 1, ya. Kita akan pergi ke first slide. Okay, you all boleh check saya punya slide. Jadi untuk first part ini, jadi lepas ini kalau you all ada soalan, you all boleh type dalam chat meeting dan saya akan jawab masa Q&A lepas ini. Just type dalam chat meeting saja, ya. Okay, first part untuk kita punya Mathematics 1, ya. First part adalah kita punya synchronous session, iaitu online class, iaitu lecture. Just untuk makluman semua, kita punya lecture untuk mathematics kita akan laksanakan pada hari Isnin dan pada hari Selasa, ya. 2 jam pada hari Isnin dan 2 jam pada hari Selasa. Jadi untuk kedua-dua kelas ini kita akan jalankan melalui medium Ellipse, ya. You all masuk ke dalam Ellipse and then you all check dia punya video kat situ, you all submit you punya attendance dan you all complete you punya assignment semua, ya. Dan kita check dia punya flow kat sini. Untuk lecture, first you all ambil you punya slide daripada Ellipse, ya, sebelum you all start pada lecture. Biasa kita punya slide itu kita akan letakkan dalam Ellipse lebih kurang seminggu sebelum itulah, ya. Kalau minggu depan kita ada LU2, maybe minggu ini kita akan upload dia punya slide, ya. You all download dulu dia punya slide, dia punya exercise semua, and then you all boleh refer dia punya slide dan exercise masa you all punya online class nanti, ya. Dan pertama sekali yang paling penting saya nak tekan kat sini, you all punya attendance, ya. Attendance kita akan buka dalam masa 24 jam. Okay, maksud dia kalau kelas itu bermula pada pukul 8 pagi, hari ini 8 pagi, dia punya attendance tu kita akan buka sampai ke 8 pagi esok pada hari Jumaat. Maksud dia attendance tu kita akan buka dalam masa 24 jam untuk you punya online class, ya. Pastikan dalam masa 24 jam ini you all submit you punya attendance kat situ, ya. After 8 pagi esoknya dia punya sistem akan off-kan dia punya attendance, ya. Jadi pastikan you all attendance you all hantarlah dalam masa yang ditetapkan, sama ada you all boleh buat pagi, malam ataupun pada pagi yang seterusnya, ya. Okey, dan seterusnya untuk attendance ini untuk dalam Ellipse, you all check dia punya video, you boleh check dia punya video, buat dia punya exercise semua dan submit dia punya attendance dan sebagainya, ya. Dan untuk makluman, untuk kita punya exam nanti, kalau you punya attendance tu below, ini 90% sebenarnya ada pembetulan 90% you all tak dibenarkan masuk ke dalam final exam. Okey, jadi attendance yang penting kalau di universiti you punya attendance tu memang cukup penting, ya. Kalau attendance you all tak cukup untuk you punya lecture, untuk you punya tutorial, maybe you punya final nanti you akan di-sekat, you all tak boleh masuk ke dalam final. Okey, kalau tak boleh masuk ke dalam final, automatic you all akan fail you punya subjek PRM 1016. So final ni paling penting final ni adalah 50% you punya carry marks dia, ya. Dan seterusnya kita pergi ke second step. Kalau you all faham and then you all boleh teruskan kepada menyelesaikan soalan tutorials dan soalan extra exercise. Dua benda ni saya akan explain baik ini, ya.
Kalau you tak faham dia punya video tu, dia punya explanation dalam tu, kalau tak sure, you masih confused, kita ada dua method kat sini. First method, you all letakkan you punya soalan tu dalam Padlet. Padlet ini kita akan letakkan dalam ELIP juga. Setiap LU nanti kita akan letakkan Padlet. Okay, daripada LU 1 sampai ke LU 10. Okay, jadi soalan yang you tak faham, you letak dalam Padlet. Dan lecturer yang berkenaan nanti dia akan reply lah, dia akan bagi you respon, ya. Kebiasaannya kita bagi masa dalam 24 hours lah untuk respon dalam you punya Padlet, okay. Ataupun second method, kita bagi you option, kalau you tak faham juga, kalau you masih confused, you boleh PM private message you punya lecturer PIC. Okay, for example lah, untuk LU 1, lecturer yang terlibat adalah Madam Faziana. Okay, jadi kalau you all tak faham, you all boleh PM Madam Faziana, you all PM dia saja, you punya soalan, nanti dia akan reply. Okay, jadi untuk session online kelas ini, kita ada dua method. Kalau you tak faham, sama ada you gunakan Padlet satu, ataupun kedua, you gunakan you punya WhatsApp. Okay, tapi kalau nak cepat dia punya feedback, cepat dia punya respon, better you pakai WhatsApp saja, lagi bagus. Kita galakkan pakai WhatsApp, lagi cepat dan lagi mudah untuk you pakai, ya. Okey, dan satu lagi kelas, untuk you punya attendance untuk online kelas ini, saya just nak ingatkan sahaja, kalau untuk katakanlah you all ada cuti umum, katakanlah esok you all hari Isnin depan you all ada cuti umum, katakanlah hari kemerdekaan, hari Isnin, okey. Masa tu kita ada online class untuk mathematics. Jadi masa cuti umum, attendance pun kita wajibkan juga you all ambil. Tapi dia punya masa tu untuk attendance tu biasa kita akan extendkan. Okay? Kalau masa hari biasa, you punya attendance kita bagi tempoh dalam masa 24 jam. Kalau untuk hari cuti umum, you all boleh attendance kita bagi masa dalam 48 hours, 2 hari, ya. Maksud dia kalau hari Isnin tu, kita akan bagi sampai ke hari Rabu nanti you punya attendance. Ini untuk cuti umum sahaja, ya. Jadi pastikan you punya attendance tu you pun kena rekod walaupun pada cuti umum. Terutama sekali untuk online kelas, okey. Okey, yang pertama dan yang kedua, kejap. Okey, dan yang kedua, kita punya sesi online class juga, iaitu sesi tutorial. Sesi tutorial kita akan laksanakan pada hari Khamis dan pada hari Jumaat. Jadi you all boleh check you punya timetable nanti, sama ada hari Khamis atau hari Jumaat. Biasa kita untuk matematik kita akan laksanakan sekali seminggu sahaja, ya, untuk mathematics. Dan kita check kita punya flow kat sini. Jadi soalan tutorial nanti kita akan letakkan dalam Ellipse. You all boleh download daripada Ellipse dan you all solvekan question itu sebelum kelas tutorial, ya. Nanti untuk kelas tutorial nanti, untuk second kelas tutorial yang sebenarnya kita akan laksanakan dalam minggu ke 2 minggu lagi. Minggu depan dan minggu satu lagi, ya. Kita akan buat kelas tutorial. Jadi sebelum kelas itu bermula, jadi kita wajibkan you all settlekan dahulu dia punya soalan tutorial, dan daripada soalan 1 sampai soalan 10 baru you masuk ke dalam tutorial, ya. Dan attendance pun kita akan rekod juga untuk you punya tutorial. Kehadiran adalah wajib sama macam tadi. Tapi kehadiran ini kita akan ambil masa you all attend. Okey, maksud dia tutorial hari ini pukul 10 sampai ke pukul 11. Maksudnya kita punya masa tu agak terhad daripada pukul 10 sampai ke 11 saja. Jadi nanti you all punya masa tu kita akan rekod daripada 10 ke 11 ini sahaja. Kalau you log in after pukul 11, memang nama you tak ada dalam sistem kita kat sini. Okay? Jadi nama itu cuma ada dalam 1 jam ini sahaja, ya. Jadi pastikan you all punya line di rumah itu saya ingat pastikan tak ada masalah lah. Okay? Kalau you all ada masalah line, ada masalah internet di rumah masa online ataupun masa tutorial, saya galakkan you all
masuk ke dalam kampus. Di kampus ini kita punya internet cukup laju sebab student tak ramai, internet dia laju, jadi saya ingat tak ada masalah lah kalau you all nak attend online class, nak attend you punya tutorial, attend you punya live session nanti. Okay. Okay, dan seterusnya masa sesi ni nanti kita akan memilih student secara random untuk menunjukkan dia punya solution. Sebab itulah you all punya solution ni penting. You all solve dulu sebelum sesi tutorial. Kalau you tak settlekan you punya soalan, nanti kalau saya pick nama you tak buat, ada sikit masalah nanti. Okay? Better you selesaikan sahaja you punya soalan tu daripada soalan 1 sampai ke soalan 10. Soalan ni tak banyak pun sebenarnya. Okay? Dan juga kita punya online teaching ini pun akan direkod. Macam hari ini saya akan rekod saya punya online kelas ini saya akan rekodkan dan nanti saya akan letakkan dalam saya punya channel. Okay? Kalau you nak check saya punya channel, channel YouTube, ambil saya punya nama saja, Ibrahim B. You check kat situ. Saya letak kat situ saya punya video semua. Ya. Okay. Dan nanti you boleh play semuanya video untuk you punya reference. Okay. Dan untuk tutorial ini, student diwajibkan untuk menyediakan satu logbook ataupun mana-mana buku lah, buku yang buku latihan ke, buku yang panjang tu ke, it's up to you lah. At least you sediakan satu buku untuk mathematics yang you all boleh letakkan you punya solution untuk you punya tutorial dan letakkan solution untuk you punya extra exercise. Okay? Buku ini nanti penting you akan pakai sepanjang semester 1 ini nanti. Sebab soalan kita banyak katakanlah satu LU tu kita ada 20 soalan. Kita ada 10 LU. Maksud dia you all ada dalam lebih daripada 200 soalan nanti yang you akan buat. Better you letakkan dalam buku yang khas lah untuk mathematics. Ya. Soalan kita banyak. Dan untuk you punya kumpulan, untuk tutorial, nanti you punya kumpulan subgroup nanti akan kita letakkan dalam Ellipse ataupun letakkan dalam you punya online tu. Ya, nanti you boleh check. Sebab sekarang ni kita masih menunggu second batch student masuk. After mereka masuk nanti, baru kita akan buat you punya subgroup. Okay? Sebab sekarang ni kita kena tunggu mereka dulu. Okay? Dan seterusnya attendance for all lecture ini pun saya hadir. Okay, dan you boleh check you punya tutorials timetable dalam Ellipse, ya. Okay, dan ketiga untuk extra exercise, ya. Extra exercise ni dia berbeza sikit daripada tutorial. Exercise ni dia lebih kepada you punya exercise tambahan untuk you punya LU. Kita akan sediakan daripada LU 1 ke LU 10 nanti. Dia punya method dia sama sahaja. You all download you punya exercise daripada Ellipse and then you all solvekan soalan itu. Okay? Dan untuk exercise kita akan bahagikan you punya kumpulan iaitu kumpulan algebras dan matrices team. Okay? Dalam kumpulan ini nanti you all akan discuss you punya extra exercise. Okay? Kalau nak mudah nanti saya galakkan you all buat satu WhatsApp group untuk you punya exercise. Nanti you all discuss dalam tu. You buat discussion untuk you solve you punya extra exercise tersebut. Ya. Kalau boleh solve dan you all submit you punya extra exercise dalam Microsoft Team, ya. Lepas ni saya tunjukkan you all nak letak kat mana, ya. Nanti you letakkan dalam Microsoft Team dalam kumpulan you sahaja. Katakanlah kumpulan you Hayat 1B kumpulan 1. Okey, maksud dia kumpulan 1 ni ada katakanlah 5 orang student. You masukkan you punya exercise tu, you create satu folder dahulu. Siapa ni saya tunjukkan folder exercise. Dan nanti you upload you punya solution tu dalam tu. Okay. Iaitu satu folder untuk exercise. Satu lagi folder you all create untuk soalan tutorial. Maksud dia satu LU nanti you kena buat dua folder. Satu exercise, satu lagi untuk tutorial. Ada dua folder untuk satu LU. Ya. Dan nanti you all discuss dalam you punya team member dan pastikan you punya discussion tu you all
masukkan dalam you punya logbook. Dia punya solution dia punya method dia sama juga macam tutorial tadi. Cuma beza dia kat sini, extra exercise kita tak ada sesi macam hari ini. Exercise tu you all buat dalam you punya team saja, tapi nanti kita akan check you punya solution tu sama ada betul ataupun tidak. Okay. Okay, dan seterusnya kalau you ada masalah untuk menyelesaikan soalan extra exercise, jadi you all boleh discuss dalam you punya group members dan you all will discuss dan dapatkanlah solution. Kalau tak boleh juga, you all boleh PM you punya lecturer yang terlibat, PIC yang terlibat. Okay. Biasa dia satu LU kita assignkan, satu LU tu kita assignkan satu orang lecturer saja yang akan bertugas. Untuk LU 1, you boleh refer kepada Madam Paziana. Untuk LU yang belakang-belakang nanti saya akan masuk dalam LU 7 saya ingat. Limits and continuity, ya. Okay, course outline and course plan. Yang ini saya tunjuk lepas ini ya. Kita punya course outline dan course plan. Okay, yang ini penting. Yang ini pastikan you all ambil dia punya nota. Okay, kita punya assessment untuk Mathematics 1 PRM 1016 daripada week 1 sampai ke week 18. Okay, yang pertama sekali quiz. Quiz total mark dia adalah 10%. Ya. Kita ada 3 quiz. Quiz 1 kita akan buat pada minggu ke-7. Kuis kedua minggu ke-12 dan kuis ketiga pada minggu ke-17, ya. Nanti you all setkan dalam you all punya handset dia punya timing ni, ya. Jadi untuk kuis ni nanti kita akan setkan masa dia. Sebagai contoh, kalau minggu ini ada kuis pada hari Jumaat ada kuis. Nanti kita akan setkan masa dia maybe dalam 2 hari lah kebiasaan dia, 2 ke 3 hari. Okay? Jadi maksud dia nanti you all akan solve dia punya quiz tu dalam masa yang ditetapkan sahaja. Okay? Kalau selesai dia punya deadline, you all submit juga memang tak dapat. Okay? Jadi pastikan you punya masa tu betul lah. Okay? Sebab ada student daripada semester lepas, beberapa student dia termiss dia punya quiz dan dia tak dapat dia punya markah quiz. Okay? Disebabkan dia punya salah dia punya deadline tu. Okey, pastikan dia punya deadline betul. Okey, dan satu kuis ni kebiasaan dia markah dia dalam 3 ke 4%. Lebih kuranglah average 3 to 4%. Maksud dia kuis 1 ni 3, kuis 2 ni 3 dan kuis 3 ni maybe dia dapat 4 markah, ya. Okey, dan kedua untuk Mathematics Engagement Session 1, yang ini kita akan buat dalam minggu ke-11 nanti. Okay? Dan markah dia juga adalah 10 markah. Dan MES Session 2, kita akan buat pada minggu ke-15. Ini markah dia adalah 20%. Okay? Untuk MES, markah dia adalah 30%. Untuk MES 1 dan MES 2. Ya? Dan MES session ini dia punya session dia lebih kepada online session. Nanti kita akan bagi you link masuk ke dalam MES. Dalam tu dia punya method dia lebih kurang macam kalau you all biasa main main cari benda yang tersembunyi. Ada macam you use cari benda tersembunyi, you klik kat situ, you solve dia punya question. Nanti dia akan bagi you hint, bagi you password, baru you akan pergi ke stage yang seterusnya. Okay, dia lebih kepada games lah. Tapi nanti dalam tu kita banyak gunakan solution mathematics, ya. Okay, dan ketiga untuk mid semester exam kita akan laksanakan pada minggu ke-9. Okay, minggu ke-9 ini ada lagi dalam masa 2 bulan lagi saya ingat. Pasal ini adalah minggu kedua. Okey, ada masa lagi dalam 7 minggu daripada sekarang, ya. Maksud dia ada lagi dalam 1 bulan lebih sikit. Okey, untuk kita punya mid semester dan markah dia adalah 10%.
Dan last kali kita punya final exam adalah 50%. Okay, semua dia adalah 100%. Ya. Kalau you all check, kita punya mid semester dan kita punya final cuma 60% sahaja. Ya. Nanti you all punya carry marks yang atas ini, quiz, MES 1, MES 2, total dia adalah 40%. Okay. Untuk matematik ni mudah sahaja. Kalau you all nak score mathematics, pastikan you all punya carry mark tu pastikan you score lah sebanyak yang mungkin. Okey, kita pergi ke detail quiz. Okey, quiz 1 kita akan laksanakan melalui ellipse dan markah dia adalah 3%. Okey, kita akan laksanakan pada minggu ke-7 daripada hari Jumaat sampai ke hari Ahad. Ada 3 hari ya. Nanti you refer dia punya deadline nanti. Yang ini dia punya deadline base kepada yang terkini ya. Kalau ada perubahan nanti dia akan dimaklumkan oleh koordinator ya. Dan LU yang terlibat adalah LU1 number system, LU2 equation, inequalities and absolute value function ya. Jadi kita ada 2 LU saja yang terlibat untuk quiz 1. Okey, ini catat ini ambil dia punya nota, ini penting. You snap saja, mudah. Okey, untuk quiz tu ini pun sama, kita akan buat online quiz. Markah dia adalah 3% pada minggu ke-12 ya, pada hari Jumaat sampai ke hari Ahad. Dan LU yang terlibat LU3, LU4 dan LU5 ya. Nanti you all boleh check dia punya announcements dalam ellipse. Quiz 3 4%, masa dia minggu ke-17 dan LU yang terlibat LU6 vectors, LU7 limit, LU8 function and graphs, LU9 conic section ya. Kebiasaan dia LU belakang ni agak complicated sikit start daripada LU6 ni. Start daripada vector, limit, function, conic section dan trigonometric function. Kebiasaan dia untuk maths semester 1 ni LU1 sampai ke LU5 tu agak mudah sebenarnya ya. Dia agak mudah sebab you all dah belajar dalam form 4, form 5 dahulu. Dia lebih kepada revision sahaja. Okay. Untuk LU6 dan LU10 ni dia agak complicated sikit lah sebab dia punya content dalam tu lain daripada lain sikit ya. Okay, dan kedua MES 1 weeks 11, MES 2 weeks 15. Okay. Dan untuk MES 1 yang terlibat adalah LU2, LU3 dan LU4. Jadi nanti untuk MES 1 you cuma ada 3 LU sahaja ya, 2, 3 dan 4. Nanti you all akan buat MES ini dalam group work. Okay, nanti you all sama-sama join dia punya link nanti. You all sama-sama solve dia punya soalan dalam tu sampailah dia punya penamat dia nanti. Ada dia punya penamat. Kita akan bagi masa untuk you solvekan you punya MES nanti ya. Okey, dan kedua MES 2 ni pun sama, kita akan jalankan pada minggu ke-15. Yang terlibat adalah LU5, LU6 dan LU7. Ada 3 LU sahaja. Okey, dan mid semester exam kita akan laksanakan pada minggu ke-9. Total mark dia adalah 10% ya. Dia kat sini ada 30% dan yang terlibat LU2 sampai ke LU3 sahaja. Okey. Biasa dia kalau untuk semester lepas, semester exam ni pun kita akan laksanakan secara online. Nanti biasa dia kalau kita bagi yang masa maybe dalam 3 jam, you solvekan dia punya semester. After dia punya 3 jam tu nanti kita akan bagi yang masa untuk upload you punya solution dan upload you punya solution dalam ellipse nanti. Okay. Nanti lepas ini saya tunjukkan macam mana you all nak buat dia punya upload semua ya. Dan pun number 4 you punya final exam, kat sini total mark dia adalah 50%. Dia punya markah keseluruhan adalah 100% daripada LU1 sampai ke LU10. Semua masuk untuk you punya final exam nanti ya. Okey, kalau semester lepas bersama final exam ni pun kita akan buat secara online juga. You buat di rumah dan after you punya
3 jam tu nanti you all submit you punya soalan, you punya solution tu. Okay, mudah saja. Okay, dan untuk you punya tutorial dan extra exercise submission, macam mana you all nak submit you punya solution tu nanti. Okay, pertama sekali you all download you punya apps kat sini. Kita pakai Cam Scanner. You pakai Cam Scanner, nanti you all scan you punya solution tu daripada soalan 1 sampai soalan 10 dan you compilekan dalam satu file PDF sahaja, ya. Maksud dia nanti kalau you punya tutorial tu you all ada 10 soalan kan, you submit dalam satu file sahaja. You scan dan compile sekaligus. Begitu juga untuk extra exercise. Jangan asing-asing, better you all pakai satu file, lagi mudah untuk kami check nanti, ya. Dan renamekan you punya PDF file sama ada tutorial 1 ataupun extra exercise 1, okey. Dan upload dalam MS Team dalam folder yang you telah tetapkan tadi, ya. Ini saya dah beritahu tadi, you punya folder untuk MS Team tu nanti you all akan buat 2 folder. Satu folder you akan tunjukkan folder untuk tutorial, satu folder lagi untuk extra exercise. Okey, lepas ni saya tunjukkan mana tempat dia, ya. Okey, ini contoh saja macam mana you all scan. You all scankan dia punya solution, ini contoh solution, and then you click next. Saya ingat you all pandai ya benda ni, saya ingat tak perlu tunjuk. Okay, and then you rename you punya file, save, and then next page sampai kelah question ke-10 nanti. You all kena scan dia 10 kali, ya, and then baru you submit last kali, ya. Okay, nanti you boleh explore lah you punya Cam Scanner ni. Ini pun sama, you share button. Dan seterusnya masuk ke dalam Teams dan create dia punya folder. Okey, kejap. Saya tunjukkan dia punya folder dia kat sini. Ini contoh. Okey, kejap. Okey, you all boleh check. Ini saya tunjukkan saja. Nanti you all masuk ke dalam PRM Hayat 1B. You masuk ke dalam you punya sub kumpulan. Katakanlah you punya sub kumpulan tu kumpulan 1, ya. Nanti you masuk dalam kumpulan 1, ada dia punya sub kat sini, ke bawah sini. Nanti you pergi ke bahagian files dan you all boleh create ke dia punya file. Saya tunjukkan satu lagi example lah. For example, you create dia punya folder kat sini. Katakanlah tutorials LU2. Okay, you createkan dia satu. Okay, ini LU2. Dan saya masukkan lagi untuk you punya extra exercise LU2. Okay, dan you ambilkan dia punya folder. Okay, maksud dia nanti satu LU tu you buat 2 folder yang berasingan. Okay, satu exercise, satu lagi you punya tutorial sampai ke LU ke-10 nanti. Dan nanti you boleh upload ke sini. Ini mudah saja.
For example, this one, wait. This one, you masuk sini and then you boleh upload ke sini. Okay? Okay, ya, soalan apa dia? Yes. Ya. Tak ganggu. Setengah share screen ke tadi sebab screen saya tak bergerak pun tadi. Okay, Yang okay. waktu. Okay. Sekarang ni nampak saya punya screen? Last saya nampak screen yang thank you. Yang Okay. Okay. Ada masalah. Okay, tak apa. Okay, tak apa. Sekejap saya tengok balik. Ada masalah ni. Okay, tak apa. Dia ada masalah saya punya screen ni. Okay, tak apa. Satu lagi, kalau tak boleh nanti you all explore lah dalam you punya Microsoft Team tu. You punya Microsoft Team, you create you punya folder dan you upload kat situ. Saya ingat tak ada masalah. You all lebih pandai kat situ. Ya. Dan kedua, saya akan explainkan you all punya course plan. Okay, boleh nampak saya punya screen? Okay, boleh nampak? Okay, good. Ada masa kita punya screen ada masalah. Kalau ada masalah, you all beritahu. Ataupun you all beritahu dalam chat meeting. Ada masalah kita kat sini. Okay, saya explainkan dia punya course plan. Kalau ada soalan, you all boleh type dalam chat meeting. Ataupun you all boleh tanya lepas ini pun boleh, tak ada masalah. Okay, saya teruskan kita punya online untuk LU1 number system. Masa yang kita tetapkan kat sini adalah 10 hours. Maksud dia daripada minggu lepas, minggu 1 sampai ke minggu kedua. Biasa dia kita punya online class ni dalam 2 minggu lah kebiasaan dia. Ataupun 1 minggu setengah. Dia base kepada dia punya masa tu. Kalau 10 hours biasa dia 2 minggu. Ya. Dan kita akan laksanakan daripada 16 hari bulan 8 sampai ke 27 hari bulan 8 sampai esok untuk LU1 ya. Dan lecturer yang terlibat adalah Madam Fazliana ya. Just nak bagi tahu you, saya tertinggal tadi. Disebabkan you all belum ada lagi subgroup, jadi untuk extra exercise dia punya deadline dia akan dianjakkan kepada 8 hari bulan September 2021. Ambil dia punya deadline ya. You akan submit you punya exercise 8 hari bulan September 2021 iaitu minggu keempat nanti. Okey, ada lagi dalam masa 2 minggu. Okey. Sebab sekarang ni you all tak ada lagi dia punya team members. Sekarang ni kalau nak mudah, you sub dahulu secara individu ya. Okey, dan kedua untuk LU2 equation inequalities and absolute linear function ini pun sama 10 jam dan Madam Liana akan terlibat menjadi PIC dan kita akan laksanakan daripada 30 hari bulan 8 sampai ke 10 hari bulan 9. Ini pun kita akan buat dalam masa 2 minggu ya. Untuk yang ini pun ini saya nak tekan ini sahaja dia punya masa hari kebangsaan 31 hari bulan. Ini adalah pada hari Selasa saya ingat. Hari Selasa ataupun hari Isnin? Hari Selasa. Jadi nanti masa hari cuti umum tu nanti you all masuk ke dalam bilik dan ambil you punya attendance. Okay, sebab attendance pun kita akan rekod walaupun pada cuti umum. Okay. Dan LU3 13 September sampai ke 24 September LU3 polynomials. Masa dia adalah 10 jam. Dan masa ini juga kita ada yang terlibat Hari Malaysia 16 September. Nanti pastikan attendance you ambil. Dan lecturer yang terlibat adalah Madam Emlyn. Dan setiap LU ni kita ada tetapkan kat sini ya. Maksud dia LU1 ni deadline dia sampai ke minggu keempat. Ini ya, ke ujung sekali ni. Ini check dia punya deadline kat sini ya. Dan LU2 pun sama. Dia punya deadline dia
minggu ke-5 sampai ke minggu ke-6. Okey. Dan seterusnya LU4 sequence and series 7 jam. 7 jam ni biasa dia dalam 1 minggu setengah lah. You punya online class 27 September sampai ke 1 Oktober. Dan PIC yang terlibat adalah Mr. Chu, iaitu kita punya koordinator, ya. Dan seterusnya kita punya tutorial dan kita punya extra exercise. Minggu ni juga kita ada online quiz untuk minggu ke-7. Kita letakkan warna merah kat sini, ya. Dan seterusnya LU5 matrices 4 hari bulan 10 sampai ke 15 hari bulan 10. Dia punya total hour dia 8 jam dan lecturer adalah Madam Nur Hunaini, ya. Dan kita punya mid semester dijangkakan akan berlaku pada minggu ini, ya. Minggu you ada LU5 ini, minggu ke-9 ni. Okey. You ada mid semester 1 minggu dan after mid semester tu you ada cuti. Kita bagi cuti 1 minggu kebiasaan dia. Okey. Tapi you all di rumah sama juga, cuti tak cuti memang you all stay di rumah, ya. Okey, dan seterusnya kita start balik kita punya semester pada 25 Oktober. Okey, start kita punya second part untuk Mathematics 2. Vektor 7 jam. Mr. Ahmad Alif Kamal yang akan terlibat daripada 25 Oktober sampailah ke 29 Oktober. Okey, sampai 5 November. Okey, salah. Ada 7 jam. Dan seterusnya LU7, yang ini saya akan join. LU7, Limits and Continuity. Ada 10 jam. Saya akan jumpa you all dalam masa 2 minggu. Okay. Daripada 8 hari bulan 11 sampailah ke 19 hari bulan 11 ke sini. Ya. Dan seterusnya LU8, Function and Graph 8 jam. Kat sini PIC Dr. Nurul Syuhada sampai ke 26 hari bulan 11. LU9 Cornish Section 10 jam. Ini pun sama 2 minggu. Mr. Ahmadidat. Dan last sekali you punya trigonometric function 10 jam. Dan PIC yang terlibat adalah Mr. Abang Muhammad Huzaifah, ya. Ada 10 LU sebenarnya. Jadi nanti satu LU ni kita ada seorang lecturer akan conduct. Jadi nanti kalau ada sebarang masalah dengan LU yang berkaitan, you all boleh PM saja lecturer yang terlibat. Sebagai contoh minggu ini, Madam Faizana, better you all tanya terus kepada Madam Faizana, lagi mudah. Ya. Okey, ada soalan you boleh tanya sekarang ini. Saya buka untuk soalan Q&A. Ada soalan saya buka atau you boleh type dalam chat meeting. Saya cek dulu you punya attendance, berapa ramai yang hadir hari ini. Ada 29. Okeylah. Maksudnya ada dalam seorang tak hadir. Okey, tak apa. Maybe dia ada masalah. Okey, saya buka soalan untuk sesi Q&A. Okey, kita pergi ke soalan yang pertama daripada Nur Afiqah
For tutorial and exercise, just representative of the subgroup to submit in the MS Team. Ya. Nanti untuk you punya exercise dan you punya tutorial nanti, saya galakkan you all lantik seorang ketua ataupun PIC, ya. Nanti PIC ni nanti dia akan kumpulkan semua solution daripada you punya team members. Dia akan scan semua dan dia letakkan dalam satu PDF file dan dia akan upload ke dalam MS Team. Itu lagi baguslah, ya. Kalau you all submit asing-asing, dia punya file nanti dia akan bersingan. Saya galakkan you all letakkan dalam satu folder saja, satu file saja, dan seorang PIC akan upload ke situ nanti, ya. Ataupun satu lagi solution, kalau you nak memudahkan you all punya kerja, nanti you all ada dalam 5 ke 6 members lah dalam satu kumpulan tu. Nanti kalau nak mudah, you all bahagikan you punya kumpulan tu, katakanlah LU1 ni ada 10 soalan lah. Jadi nanti you ada 5 team members. Maksud dia seorang team members tu dia akan buat dalam 2 soalan, ya. Dia akan buat 2 soalan, 1 sampai ke soalan 10. You all bagikan tugas dan bahagikan juga siapa yang akan jadi ketua untuk LU1. Okay? For example, ketua untuk LU1 Ahmad. Nanti Ahmad dia akan compile, dia akan upload your solution dalam you punya MS Team. Maksud dia nanti you punya giliran tu akan berubah-ubah lah. Kalau ada 5 members, maksud dia seorang ni maybe dia akan cuma terlibat 2 kali sahaja untuk upload you punya solution dalam MS Team. Itu lagi yang bagus lah. Dan satu lagi, saya galakkan you create you punya WhatsApp group. Lagi mudah untuk you all communicate dengan you punya team members nanti, ya. Okay, boleh Nur Afiqah, soalan saya menjawab you punya soalan. Okay, tak apa. Okay. Next group, next soalan ada lagi? Boleh type dalam chat meeting. Kalau you all tak nak cakap dalam kat sini, type dalam chat meeting pun boleh. Okay, saya tunggu sekejap. Okay, good. Soalan kedua daripada Adley Root. When we do the exercise, do we have to copy the question also? Yeah. Better you copy lah dia punya soalan tu. Dia jangan copy satu soalan, copy dia punya function tu. Yang penting dia punya function sahaja. Okay. Kalau you nak lagi mudah, you copy terus, you scan dia punya, you ambil dia punya screenshot dia punya soalan tu, you copy and paste ke dalam you punya PDF file nanti. Itu lagi mudah, lagi cantik. Okay. Kalau nak tulis tangan pun boleh, tak ada masalah. Ya. Okay, boleh. Okay, ada lagi soalan? Okay, saya tunggu lagi. Soalan ketiga dan seterusnya kalau ada. Ya, daripada Eliana. For tutorial and extra exercise, can we combine it in one book? Or we have to use the 2 books? Ya. Untuk you punya soalan tutorial dan soalan extra exercise, you all boleh combine kan dalam satu buku untuk menjimatkan lah. You all boleh combine kan saya beritahu tadi, you boleh beli satu buku, tebal sikit lah. Soalan you banyak. Dia ada soalan dia satu LU ni, katakanlah exercise kita bagi 10 soalan. Tutorial tu ada 10 soalan. Jadi satu LU tu ada dalam 20 something lah soalan dia. Sampailah ke LU 10 nanti. Beratus-ratus soalan dia. Jadi you all compilekan dalam satu buku. Dan pakai satu buku pun boleh, tak ada masalah. Ya.
Tapi nanti untuk you punya solution PDF, yang itu you just scan saja daripada you punya buku tadi, you scan saja daripada buku dan you submit dalam you punya MS Team. Itu sahaja. Okay? Yang penting kami nak tengok dia punya scan hasil you punya solution tu nanti dalam MS Team. Ya? Okay, boleh, tak ada masalah. Satu buku pun boleh. You buat 2 buku pun boleh, tak ada masalah. Okay? Okay, next question daripada Miza. Do we need to print PDF exercise given at the ELIF or just write down the question? Soalan ini kalau you nak jimatkan you punya printer tak perlu print sebenarnya. You just check dia punya soalan tu dalam you punya laptop. You nak print pun boleh, tak print pun boleh, tak ada masalah. Okay? Yang penting you nak tulis tangan pun boleh you punya soalan itu. Kita tak wajibkan you print dia punya soalan. Okay? Kita cuma wajibkan you submit you punya solution saja. Itu yang paling penting. Ya? Okay, boleh. Okay. Okay, thank you. Okay. Okay, ada lagi soalan? Kita ada masa lagi dalam 5 minit. Kalau ada soalan, you nak tanya secara live pun boleh, tak ada masalah. Ataupun you type dalam chat meeting. Okay, saya tunggu sampai ke pukul 11 nanti. Okay, ada lagi soalan? Saya tunggu. Sebab kita ada lagi 5 minit. Macam tak ada. Okay, tak apa. Kalau tak ada soalan, saya anggap you all faham saya punya kelas tadi. Jadi sebelum tu saya nak download dulu you punya attendance. Jangan keluar dahulu. Saya download you punya attendance. Hari ini ada 30 orang yang hadir. Okey, bagus. Saya download juru attendance. 30 maksudnya semua hadir, tak ada masalah. Bulan ini, okey, bagus. Nanti dia punya rakaman video ni nanti saya akan letakkan dalam saya punya channel. Nanti you boleh check balik lah. Kalau you ada sebarang masalah dan nak check balik dia punya konten nanti, you boleh check kat sana, ya. Okey, kalau tak ada soalan, saya ingat itu sahaja untuk hari ini dan saya sudahi dengan ucapan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, bye. Thank you, sir. Yes, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir.